Ay, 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 ay. Vana, probablemente no veas este video, pero te tengo que decir algo. Aunque digas que no, el premio a Streamer Variedad te lo mereces. Y por eso mismo te hice unas K-Caps, pelado. Así que bueno, ¿por qué te lo hice? Porque vos siempre nos enseñaste que a pesar de las pecheadas, uno se tiene que levantar y tiene que hacer ¡el salto del Papu! ¡Es un milagro! ¡Es un milagro!